Pidan ngajak LPD jani Calonarang. Liak! Kurenan dia langsung srét mara bangun méja rias. Mapupur. Malipstik, mapensil alis, mara ke kamar mandi masugi. Namung, namung, ngawan. Apa? Pak polisi matanam ditu. Baterai lu. Oh, nyatin. Bluk. Cai Nyoman. Udah cai. Beli sayang aja cai. Liu. Makané melé-melé ada dalem, eh. Apa mawinan? Mapan ditu cang sing nawang. Igal apa, Ji? Onén. Sing. Eh, biang nih. Antai coy. Das, das. Nah, nah, nah. Cara stroke jangan. Ayo, Amali. Nunas seberangan ku pada bodoh ini. Nah, né mara Sekep Barong luar biasa. Pokoknya nyacak, coy. Aduh, akhirnya boleh ngado raya riki di gumi Takmung. Pidan ngajak LPD jani Calonarang. Liak! Pang lén kok ba tawang di tamu gumi liak galak-galak. Sira jani uning andeluh anesi anerang jaluh nglarang ilmu pengliakan ugig. Yan saja meluanin demai. Nah, borin demai. Ya, iya, wadah raga, iya, ya, payu, wah, mah liak ni. Tapi nak ada ning ada liak sing ada nang idang orang liak, orang liak, beteko liak sing mungkin. Mau negara ada cicing, mau cicing, cicing, sing teko. Ada teko. Kedis, mau coba kedis, kedis, kedis sing teko. Harus win. Makanya gitu, yen raga ngauk ngan mlinge, Bu. Nggih, mlinge, nggih, mlinge. Nggih, kuwi luwung gitu. Barak, kuning, gada. Tuh. Ih, ungu. Makanya gitu, raga ngomong liak tuh nak ngenah. Iraga di Bali ampura nggih, titiang termasuk pendukung liak. Napi mawinan kéto, liu jani liak anggona kambing hitam, gelem bedik liak orang amah. Gelem anu apa adané mengasén bedik liak pelih. Padahal liak sing dén tepuk. Oh. Sira ada ngidang nepuk liak, sing ada ngidang nepuk liak. Karena apa? Liak itu adalah ilmu. Yén saat titiang cara senjata tiuk, yén tiuk beneh ben nganggo dadi anggon nebih poh, tapi yén pelih ben nganggo dadi anggon matiang jelema. Liak kéto masih nyén ngisi to mempengaruhi liak. Yén ngelah rasa gedeg, yén ngelah rasa iri ati, sinah ditu liak dadi nemadan desti. Maka liak to nak maguna anggon napi? Anggon nengeteng gumi. Makanya mangkin ida dané sami nyén ja ada demen iri ati, demen nyakitang timpal, demen nyelekang timpal, demen memfitnah timpal, to bener liak sujatiné. Makanya hati-hati aja ané kéto. Raga di Bali né jani ilang rasa curiga, yang ngidang bersatu mangkin. Napi mawinan kéto? Bali jani liu ja nang usah ngasih. Ada né demen majaguran, ada né cacak, ada begal magenep, ada di Bali. Yang raga terpecah nyén kerorin membela Bali. Mari kita bersatu untuk membangun Bali yang lebih kuat kembali. Harus niki. Iraga jak nyama sing dadi saling pedih, sing dadi saling curiga, sing dadi saling irian. Napi mawinan? Ilangan kata SMS. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Yén sediang kan, titiang nunas ica dumugi kalih banjar né wénten riki Losan dan Takmun. Semoga semua masyarakat ané wénten ini sukses-sukses dan kaya-kaya. Yén bu konyang sukses, tiang dadi pragina pasti penaleo. Oh, raga pasti to. Yén bu dini sukses, raga ada nak ngalih. Yén bu raga pragina ngalih, mani ngidang beli montor, montor ada nak meli. Montor ada nak meli, pegawainé man pis, pis ngidang yang mai umah, umah semén ada nak meli, melingkar. Makanya raga yadnya di Bali ini luar biasa. Ulian apa? Ulian persatuan. Ngidang mangkin nyolah Ida Sesuwun karena napi? Karena persatuan antara pemimpin dan masyarakat menjadi satu kesatuan. Inilah Desa Takmung yang kita cintai. Jadi, dicoba ngalih penonton kéné hebatnya berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas lan. Ekonomi betén melih. Kelas VIP dini ngoyong di bangki lah. Eksekutif majujuk. Kelas lan peselat témbok mabalik. Kanti kuangan tongos. Karena napi masyarakatnya liu. Bayangkan ribuan masyarakat hadir WC usak besik. Ini luar kan nih. Dobin misi semut. Kéné semut. Nah, jani mekel besar barang. Yakti to. Makanya orang dia gitu, makanya raga harus dukung. Karena apa hidupnya cepok, Pak, Bu. Sareng sami éling niki, yén jani raga memedih ajak timpal ke sing ada gunane hidup acepok. Sing tawang, sing benan mati, makanya tiga hal yang tidak bisa kita tebak dalam hidup. Yang pertama napi? Kelahiran. Sira ada ngidang nebak kelahiran. Yén ada semeton idang ring Takmung ngidang nebak kelahiran, jak juang honor yang nginjep. Tawa tahunné, bulanné sing tawa. Tawa bulanné, tanggalné sing tawa. Tawang tanggalné, hariné sing nawang. Tawang hariné, jamné sing nawang. Tawang jamné, menitné sing nawang. Tawang menitné, detikné sing nawang. Sing idang nentuang. Makanya semeton titiang niki ring Tamung yang melahirkan, dija melahirkan, Bu? Paling agak rumah sakit, puskesmas, bidan, kan gitu. Yang kurang dia kan di bandara. Nih, ajak ke rumah sakit, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban." Ketuban malu. Baru melahirkan. Gitu. Makanya hebat. Makanya panak dia sing ada nono yang niki kari ngajang-ngajangan anu panak dia uling cenik bawa susu kaleng. Onyang maan susu sapi. Uling malekat sampai jani umur 3 tahun maan susu sapi, jani percis cara sapi. Ajak ngorta gitu, Dé. Makanlah dulu, Dé. Dé udah mandi, Dé. Mundur kan? Cara sapi bener. Angkala kelahiran tidak bisa ditebak. Yang kedua, napi ten idang nebak? Jodoh. Nyén ada ngidang nebak jodoh? Niki né cenik, niki né sekelok né. Nyén kerajaan nganten mena. Uningan. Né doja né cenik né, cewek né. Né ngoponi né si sujé né. Nyén jangan den. Jeneng blono teng. Aing sah kan. Jangan, siapa tahu dengan nanti kamu jadi ee. Nyén ada bisa jangan yang ada dengan nawang. 7 tahun nak matunangan bisa pisah. 1 minggu nak makenalan bisa nganten. Angkala jodoh sing kena menentuan. Ané ketiga, apa ten ngidang nentuang? Kematian. Nyén ada ngidang nentuang kematian? Mara nak tepuk nak lingsir kadé enggal mati, sing karuan nyu maluan ulung bisa poh. Oh? Makanya gitu. Sing ada ngidang nentuang to, jumah dia dajan umah dia aing segar-segar awakné. Wah, demen nyinguk anak sing ada bani ja iya. Oh, nyén nawang ben bani né mati. Kedelok umah dia gelo-gelo, ada ba 1 tahun lebih, ba sing mati-mati sampai jani. Ané narang mati maluan. Makanya kematian tidak bisa ditentukan. Makanya cara dia jadi happy. Sing demen ruwet-ruwet, ajak kurenan sayangan. Cara dini kan luung nih. Mapayas ibu-ibu demen yang, Bu. Kéné, Bu, penting, Bu. Nikmati hidup yang lah kurenan ngelarang mapayas tiang alih, Bu. Tiang pidan kita jak kurenan ampura niki lanang-lanang nih. Tiang pidan salah kaprah. Neked jumah teka ngigel kiap pada tepuk kurenan pules ya. Sing renguat yang peh dengkik tiang anak jeneng nyi medem ke gen nyi. Caurin nyi ngalih gaé, mani bungut nyi mantap ini mapayas ke gen nyi. Caurin nyi ngalih gaé aluh nyi hidup nyi. Nih nyi magaé boné cang jumah pules. Kéné masaut. Nah, begitu beli nak oyong jumah, cang magaé, magaé yo, yang jumah, pih Déwa Ratu, Pak. Tuyuh gaé, nyampat, manting, ngurus panak, mangamah céléng, mangamah siap, naning banten, nyakan, oh, ngateh panak, tonén, bin ngurus rerama, liu. Akhir itu tiang idih pelih, makala kurenan dia jadi sing larang dia mapayas, mapayas lu. Karena apa? Di mana kebahagiaan seorang wanita ketika dia mampu mempercantik diri dan merawat diri, itulah kebahagiaan wanita yang sesungguhnya. Makanya jujur, kurenan dia bangga, bayang ibu-ibu niki yang yakin yang tamu desa tamu niki, mara matangi pasti ke peken mung. Ke peken nyakan, mara maan manus, kan banten saé ban, ngurus panak, mara maan istirahat yang tiang ten. Kurenan dia langsung sret, mara bangun meja rias. Mapupur. Malispik, mapensil alis, mara ke kamar mandi masugi. Ulian sayang, ngajak kurenan harus sayang, karena apa? Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Makanya kalau bapak-bapak, kalau mau lebih hebat lagi, tambahlah beberapa wanita lagi. Nggih, nyén nawang yén ada kurenan-kurenan Pak galak nggih, Pak nggih, né lanang-lanang niki saget ngelah kurenan galak, kurenan dia bebuktiang dia, Pak. Benan ya pang lah kurenan galak, bebangkis nuyut, behalus-halusan nuyut, alus carané, Pak. Benan ya kurenan Pak sirep ngerok. Itu cingak, kan kéné ngang bibirné. Oh, pas di ngang tuh bekecung ping telu, Pak. Cuk, cuk, cuk. Cek ben mani ini pasti boh. Binyep dadi coba, Pak. Ibu-ibu kéné kok binyep jadi plus. Makanya gitu, angkala ngorang dan ngajak kurenan harus sayang, angkala raga dadi namoni sing dadi mendiskreditkan seorang wanita. Karena apa? Nak luh ada dua ke tugas, ini lian nak muani lah tugasé. Nyambat nak muani. Mandeng nak muani. Nyakan nak muani. Nadeng banten nak muani. Ngempu panak nak muani. Megaé nak muani. Konyang nak muani to. Nah, lo dua ké tugasé bu éling niki. Asiki berbakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Yang kedua berbakti kepada suami. Apa ja bu orahin ké kurené tuutan. Yén orahiné nyambat, nyambat. Orahiné mandeng, mandeng. Orahiné nyakan, nyakan. Apa buin kelis celana menang. Yakti to. Makanya ditu keseimbangan karena luh muani harus seimbang. Angkala gén upacara né madan ané muani ngeraja singa, ané luh ngeraja suala. Kenapa né muani ngeraja singa dan luh ngeraja suala? Karena né muani diciptakan sebagai kepala rumah tangga. Anak luh sewana ané madan suala, suala to sewanem. Sewanem to artiné pelayanan. Benan ya ada nak makurenan. Ané muani dadi singa, né luh dot dadi macan. Kayang to bu umah tanggané pasti maiya kenggén. Nah, ci, nggih, ci megaé, cang bisa megaé. Niki kena ci, hé? Mau pedam ci sisi mau, gitu ngomong. Ngelawan-ngelawan né luh. Ditu nak muani asal pun nak muani dengkil, merasa harga diriné kanu diinjak-injak, ditu bepedih pesu, akhirnya sing nyak pules bareng. Pisah kamar. Berat pisah kamar, Pak, Bu. Dingin awaké. Ngelut sing ada. Yakti to. Tiang betaén kéto kuta ké kurené pedih basang. Yang di sisi jamu. Yang di tengah aja bana mengelut masih. Jadi sisi karena ujung. Tapi sing kéngkén, Bang. Mula kéto. Awak truna apa tawang? Malah bermain dengan sabun, aing sok kan. Isi nage nyuang jegég, aing sok yang hilang ini. Jangan mau sama yang itu ya. Nah, kalau Biarkan begitu dia. Ini ngurin kucit né pesu, nah. Ini ci ngurin pesu. Sing nak, dingeh cang kéné ki. Kurenan cangé di tengah pules. Cang di sisi, sing pada bangkit dong. Inggih. Nah, cang di tengah pules tuh. Maksud ci ini benar ci ngomong nih. Sing, inggih. Belang ci ngomong. Mungkin dong. Apa maksud ci ngomong? Cang di sisi pules kato. Nah. Kurenan cang di tengah pules. Asik ya pules di tengah. Ajak panah, cang. Nah, cang di tengah masih pules. Eh, sini jak kurenan cang. Sing. Tengah kamar cang maksud cang. Jangan berpikir yang negatif, kawan. Eh, kawan bungut ci. Nah, ya sing kawan, kangin ya. Ini kangin nih. Man kawan sing ngaji, kangin ya. Cungcung. Nah, kecung cang sengken pang bot cang sengken. Masih tadi ungit. Ci sing. Lama hati-hati deh dia. Apa? Dijo ci kali. Ini madan Pura Dalem Losan. Pura Dalem? Losan. Kamu ada dua banyak. Tamu kelawan Losan. Apa piye ngomong ki? Ci lawan ci Losan. Hah? Ci Losan. Nih Losan. Yang tidak terhalang itu disebut dengan Losan. Jadi aja nih. Tak mungkin. Itu tak mungkin. Bukan tak mungkin. Tak mungkin. Ngawan. Apa? Pak polisi mau tanam itu. Polisi mau tanam. Ini bukan tanam. Patung. Mau dong. Pak, Pak, gimana ini Losannya? Kenapa dia mikir? Ada orang kecil, waduh, ada sih. Dia menyem. Ada nyem sih. Enggak ada nih. Segitu. Kan, kan, kan. Nih daerah anak hebat nih. Udah. Hebatnya kan sedih. Losan Takmung nih daerah hebat. Kenapa? Iya, makanya nih bukti nih Pura Dalem tuh. Di tengah. Tengah. Oh. Tengah. Mulai, mulai. Nih, anu, nih, nih, nih. Baterai lu. Oh, nyapin. Nih, nih. Nah, nah, nih, nih. Nih, nih, nih. Nih, nih, nih. Nih. Nih, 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 nih. Cing, nih. Cing, cing. Cing, cing. Nah, kéné carané, Pak. Besik, Bang, mik nilai, Bang. Yan ia nganggoné, pasti cukné besik nih, Kang. Satu receiver menggunakan satu cuk. Apa dua cuk? Pak, saut tiang, tiang gemo nih. Sekat nih. Eh, tiang ada tukang sound masih. Satu receiver nganggo satu cuk. Bener. Itu akan menggalang frekuensi. Jadi jika dihidupkan bersamaan harus ada kalah besik. Kénten. Jadi Bang, mik ané receiver né lén, Pak. Oh, dijo ci kali tukang mik né, mara tukang mik sejati tuh. Di sirahné jamik di sini. Hah? Oh, oh, né tukang mik, Pak, eh? Wih. Ah. Tuh, bau besik. Apa dah dong? Ini ngomong. Mungkul, mungkul. Takut nih, Bang. Nih, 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 nih. Nih, Bang. Mau mic-nya? Ah. Eh, kamu, kamu jauh. Tuh, nah. Nah, niki warnanya ya. Pas, nggih. Harus besik-besik, asal bos satu kabel, besik-besik. Satu lubang itu harus satu. Jangan rame-rame. Maksudnya kan? Oh, receiver. Frekuensi. Eh, receiver dua mesti lubang. Benar, Pak. Jadi dua kabel nih. Benar, kan? Jadi satu mic tuh ngelah satu kabel ya masuk ke mana mixer. Makanya satu-satu. Jika dia satu kabel, asuhan frekuensinya benturan sehingga mati apa besik, hidup besik. Sik, cuan masuk baru mati. Dimasuk hidup. Hidup. Ya sing hidup, kan masuk. Ini maksudnya, sing ini masuk. Kabel nih, kabel receiver itu. Hah? Namanya sih receiver. Hah? Tuh, apa? Tuh apa dong, Mas? Merisip dong. Merisip apa? Merisip tuh ada menempatkan sesuatu. Merisip. Sing becik nawang. Eh, receiver dan mic, eh. Mic tuh ngelah sinyal. Ah, hidup mula, yang belum lagi nyal hidup. Sinyal. Wah. Sinyal, sinyal. Sinyal. Oh, bintang, tit, tit, tit. Bulan, bulan. Sinyal. Matahari, matahari, sing. Eh, apa sih sing nang nelpon tuh sinyal berpengaruh? Sing. Apa? Pulsa, sing, sing. Eh, wah, cak. Wah, ngerti, cang, tapi sing. Receiver, ya. Jadi receivernya ngelah duang song, ya, ngelah. Song, jadi satu mic tuh harus nganggo satu kabel. Benar. Apa ke mixer. Apa misalkan satu-satu, maksudnya tuh. Aw. Mencelap cek kedua sing ini, karena song sing. Dua song nih bojog. Bojog di sini tuh. Nah, aja oto. Receiver nih dua song nih. Kenapa lubangnya di sana, Pak? Opat. Ada tengah masalah tuh. Receiver apa papat song nih dua ke dori tuh. Premeng song nih papat gitu tuh. Hah? Ayo, ayo, duduk, nah. Ada, Pak, satu-satu receiver. Masuk ke, satu-satu. Ya, frekuensi, saya ke receiver, saya. Besik. Besik, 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 pakai mutlak. Mas, ganti delapan, Pak Sekjen. Ganti, singnya mati, ben tuh. Mati hidup, mati hidup, gitu tadi nih. Saya hidup, lalu baru mati. Dia mau mati, saya kena hidup. Dia banget, sini. Ini ci ngomong apa, nah? Ngomong receiver aja, cuk, aja. Mic nih omong, Jan. Kenapa? Nih, nih. Kenapa, Bu? Mic malu marah masuk. Sekerti-ngerti, jajan. Jadi mic malu marah masuk. Masuk, malu marah nyak mic. Resep, mic malu marah masuk. Kita belum ngaji. Cici biasanya yang gini. Mic malu marah masuk. Mic ini besik kan? Besik kan, mic ini. Mic ini. Liu, so. Bisa 15 menit, mic. Aduh, mic. Ya, liu 15, udah bahasa Inggris. Saya mesti menit, ya. Kalau tak ci jorok kan, kemo kan, tak ci. Iya. Cang aduh, sing orang jorok. Ci mula ngaba arah ci kemo. Hijau. Ci mic orang gimana? Mana mic apa? Ini mic tadi. Apa yang terjadi kalau kamu megang mic? Hah? Kalau kamu megang mic, apa yang terjadi? Sing di apa? Mas, dipegang. Ya pegang, ini sing di apa? Ya, coba. Ngomong baru benar. Berarti antara mic dan mic, makanya disebut mic. Kenapa ini disebut mic? Karena mic, mic. Oh, sing tawang, Ci. Apa? Kadang Ci nak di Losan jadi dakmung, kadang Ci belok-belok, kadang Ci. Tawang. Nak wikan-wikan, ini nak konyang nawang. Benar. Lajin masih di lemau. Ini ada mic anu sound system pada nih. Sound system. Ini mic ini sound pada munyin Ci. Yang dot Ci ngepek, ngepek lain ada. Ini apa deh? Itu dane sareng sami. Mi, mi, mi. Sada banten di kiri Losan. Sang, sang. Raja Wengi. Mi, mi. Iraga sebagai masyarakat Bali. Li, li, ah. Li. Patut ngaturin anu madan masuk rahajeng rahayu. Yu, yu, yu. Ring semeton sami. Mi, mi, mi. Mun ngene iki kanthi akan magadang sampai kesebangan. Mengan, ya. Sampunan ibu-ibu sampai capek. Eh, ah. Li, anang. Ada balik, maka sami. Kesemangan magadang. Hah, hah. Dan dados nakal. Oh, ah. Ih, mula jorok tak sih, mula. Ci, jorok. Nah, coba, Cang. Eh, coba. Itu tadi sesami. Mi, mi, mi. Sana dari Bali. Bali. Li, li, aji cing, uluk-uluk kita. Receiver sing masuk usaha. Aja plajen, Bu. Nah. Mau apa nih? Dija ada pragina pesu ngobles. Dija aja kali pragina pesu ngobles. Ada nak pesu cara ci makeladan. Ya suba pesu, maka makeladan. Sing kéto. Plajen menempang nawang ci Etika. Di rumah nih. Di rumah Susano. Etika ini. Coba curang gini tuh. Etika sopan santun. Ibu bicara, ibu-ibu PKK. Apa? Bicara nasi kotak, isi taluh sipa, jukut mie, nasi sahur, dan bé mesuir. Bé siap mesuir. Mesisit. Jadi seneng mesuir, kadang bé siap ini. Bé siap mesisit. Waduh, daar jang petang sopan, sopan. Sing sopan medaar, sopan santun. Santun suba kasawang ring dané di mangku. Di begog jo kak cina. Nah, ci sibuk ya, ci. Ci mau sing ngerti jak ngomong, ci. Ada gamelan. Ada apa gamelan, eh? Eh, segegong. Juara 3, coy. Bluk. Kenapa? Tapi jangan. Luar biasa. Kenapa main juara 3? Kenapa? Karena ya ada yang juara 2. Mengerti ngomong. Luar biasa. Semangat. Semangat mengangkat nama Klungkung mendapatkan juara 3 dalam lomba bupang. Bukan masalah juara yang menjadi masalah, tapi bagaimana semangat mereka dan untuk berpartisipasi membangun seni budaya Bali itu yang perlu kita sayangkan. Nah, kalau ini muda-muda, sing dari jumah sing ngemel calonarang, bungut pecok-pecok. Dok, dok, ada pun apa? Segala, segala. Apa? Apa segala, segala? Segala apa? Ini belum, belum, belum. Legendaris. Segaris. Segaris. Ijo ada segegong segaris. Daripada sing bang sing gambar, gua sing bang sing gambar, jak kejang tuh, sasam susah ada kamu. Sasam susah, sasam murah. Sasam murah ada betul kene, emang kejang. Gua bang gambar, gua kene, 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 tedak, tedak, nyek, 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 nyek. Semangat. Di mana ini ngaben berdua? Oh, langsung memukul dari sini. Aduh, tapi Galem, nah, kenapa ya? Moné, aduh, Ratu Betara. Di Pura Dalem, ci Ratu orang ayah. Pidan bo LPD, ci ngajak main. Oh, benar, benar. Angga dia. Aku nak lain begini. Nah. Sang. Oh, benar. Hah? Iya, iya. Aduh. Nah, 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 nah. Igal. Nah, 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 nah. Lek ati. Konden. Bapak asam urat. Mewah tuh cokor. Mendingan kan si mewah kan tak. Tadi kan tak. Lah, aku mir. Mana? Igal. Motor ya. Waduh, Betara kéné dekorasi. Ih. Kadén aja bungut kekeh. Mata pelsekan. Ini mana? Eh, baru ada dia ono kéné aja. Anggoi keneh nah. Ya ijo, ya biru, ya apa? Bisa ngerti kenapa ijo? Kenapa? Karena né buaya, né udah roh apa adané ambu adané. Né ambu mango. Né tangan sini. Apa? Yé, pohon pinus. Teduur, eh? Nih, bunga mitar. Teduur, Mi. Nih, canang sari tebak-tebak nih. Apa dong? Nih. Hah? Ini rambutan. Jéngot. Oh, cerewes ya, Mas Bali ini cerewes. Apa yang ngomel? Jika nginggal apa ngortang gitu? Juga jodoh aja. Cing, oto cang ke belih, cing. Lu bungut sih sekali belih mulu. Kasihan mulu, sing ngerti. Ini bagian dari dekorasi ya, dan ya. Ini dekorasi dan ini hebat-hebat. Kenapa dibuat? Di ijo aja kali langsung gantut gitu. Tengok obat di sini. Nah, apa bang bau? Nak mula tukang gizi apa ya? Waduh, cara layang jangan. Dia bisa terjun payung kok jangan sih. Nah, tapi barang-barang aja raga-raga kayak itu raga ada layang sedang sih. Petel gitu, muncul. Petel gitu. Nah, nah, nah. Nah, nah. Terus sangat itu pel kudiang, ragu barang-barang yang dulu dong ya. Ih, lanjut tuh. Apa ida mememian jika melekat ini? Sing nawang memian, sana lakon. Mememian sih, Jo. Mau mati. Oke, dia apa takon? Mati yang mancing lu. Ngigal. Nah. Nah, nah, dong ngigal lo. Enggak jauh, Pak Ji. Mencoba. Kenapa sama kamu? Apa nih? Tiga malam, Pak Ji. Mata aja kembali, Ji. Kalau orang juara tiga, tepuk tangan, Ji. Boleh menggambar siap, Ji, Pak Ji. Eh, Bang Sopo, jangan kekal. Oh, no, kadanya. elegan. Dadah bang iban cainé sugih. Ini apa céng-céng? Ida kanti lempas. Nyalanang swagina lan swadarma. Guys, tambah lembut lagi. Tambah lembut lagi. Tabuh anyanyar. Nang oman di benang belajar. Benar nih, Jen. Méh, moné sugih gumi losana, ada kuluk kéné. Sampai panus nih. Oh, déh, déh, itu déh. Udah berjalan. Cai Nyoman. Udah cai. Beli sayang aja cai. Cicing cai. Kuluk cai. Ya, bungut tuh bungut. Kita demen ya ada. Kayang ya. Mau balik, angkala rikala nama yadnya dosan cinik, kan madan cicing. Adi kita. Apa mawinan? Apa mawinan? Cicing ni yang munguh ni madan di Adi Parwa. Itu adalah sang saramaya. Oh, cicingnya saramaya. Oh, hah? Cicing saramaya, apa sih? Sang saramaya. Oh, ada cicingnya. Oh, bukan Déwi, ané madan Sarama. Benar. Rikala ané madan Janamejaya ngelah madan yadnya, ditu cicing nongos, kadéna keur ngugul yadnya. Cek keplok cicingé. Keplok cicingé. Kén Subrasena, kaplok ngeling. Ai, ai, ai. Ngelapor aja ibuné. Déwi Sarama. Sarama. Ibu. Ibu. Au, ada apa, Nak? Oh, iya. Oh. Siapa yang memukulmu? Ijo ada bahasa Indonesia, guys. Nyén nang ngeblokan anak kepukul dia. Subrasena. Au, Subrasena. Au. Au, Subrasena. Au, au, Subrasena. Au, au. Kita ini jangan cuma. Rikala ditu kroda Ida Déwi Sarama. Angkala kutuk lantas yadnyané Prabu Janamejaya. Ya. Angkala rikala ditu nyén ngelah yadnya di Bali. Ya. Dosan nanyum cicing, dosan ngaplok cicing. Nah. Mapan ditu yadnya bisa kena kutukan. Saja. Sangkalah doa. Aduh, cara jani né madan Pura Dalem. Pura Dalem. Nyén sing nawang Pura Dalem. Nyén sing nawang. Sing dadi besik gaé Pura Dalem di Bali. Oh, adi liu ada Pura Dalem. Ya. Nang adi sing besik kan? Oh, kita, Bang. Iki ci nawang apa sing? Coba tadi, adi. Adi ada Pura Dalem. Nyén lalu Pura Dalem liu, nyén melinggih di Pura Dalem. Nah, né janang tawang. Benar. Angkala Pura Dalem ngenah-ngenah ada. Apa dah? Ada Pura Dalem atep ajak Prajapati. Ada Pura Dalem pisah ajak Prajapati. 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 Rusak pungut sih. Ah, kalau Bro Dalem lén-lén beseng né. Ada. Ada Dalem Wisesa. Dalem Wisesa. Ada Dalem, Dalem. Ada Dalem Alas Arum. Alas Arum. Ada Dalem ané madan Sukaluwih. Sukaluwih. Ada Dalem Cungkup. Dalem Sapuh Jagat. Cungkup, Sapuh Jagat. Ada Dalem Wisesa. Liu. Oh. Makané lén-lén ada dalem, eh. Apa mawinan? Mapan ditu cang sing nawang. Kenapa raga sing nawang? Karena itu terlalu dalam. Makané kéto penting raga né madan nangkil Pura Dalem to pang nawang kénkén nyén né malinggih. Tahu benar. Makané orang nak anu sah Ida Betara Dalem. Oh. Muncul né madan Pura Puseh. Pura Puseh. Rikalan itu Ida lén pesengné. Lén peseng Ida. Sang Hyang Driya Dasa Saksi. Driya Dasa. Sah saking Pura Puseh ané madan pura ke Pura Désa. Pura Désa. Pepeseng Sang Hyang Tri Upasedana. Tri Upasedana. Saking Pura Désa sah Ida ke Balé Agung. Ke Balé Agung. Pepeseng Sang Hyang Bagawati. Bagawati. Sah Ida saking ané madan pada Balé Agung. Balé Agung. Ané madan ke Peteluan. Peteluan. Mapeseng, mapempatan. Benar. Mapeseng Sang Hyang Catur Buana. Catur Buana. Sah Ida saking pempatan menuju ané madan ke Peteluan. Peteluan. Sang Hyang Sapuh Jagat. Sapuh Jagat. Sah Ida saking ané madan Peteluan menuju ané madan ke ané madan Sétra Sema. Sema. Itu mapeseng Sang Hyang Déwi Durga. Durga. Nah, sah Ida saking ané madan Sétra, eh. Ya. Mangan menuju ragané apa Ida ke ané madan Pangulun Sétra. Pangulun Sétra. Mapesengan ané madan Prajapati. Prajapati. Sah Ida saking Prajapati. Man. Munjuk Ida ané madan Pamuné. Pamuné. Mapesengan Sang Hyang Bhairawi. Bhairawi. Sah Ida saking Pamuné munjuk ané madan ke Segara. Ke Segara. Mapesengan Sang Hyang Mutarin Buana. Mutarin Buana. Sah Ida saking Segara munjuk ané madan ke ané madan langité. Langité. Mapesengan Sang Hyang Sangkarapati. Sangkarapati. Sah Ida saking ané madan Taskarapati. Sah Ida saking langit, munjuk ané madan ke gunungé. Ke gunungé. Gunung Agung. Gunung Agung. Mapesengan Sang Hyang Giri Putri. Giri Putri. Sah uling Gunung Agung, munjuk ané madan ke Gunung Lebah. Gunung Lebah. Mapesengan Sang Hyang Déwi Danu. Déwi Danu. Saking Gunung Lebah, sah Ida ke ané madan Tukadé. Man. Mapesengan Sang Hyang Betari Gangga. Betari Gangga. Sah Ida saking ané madan Tukadé ke Pancoran. Man. Sang Hyang ané madan apa adané? Gayatri. Gayatri. Sah Ida saking Pancoran, munjuk Ida ané madan ke Tegalé. Nah. Mapesengan Sang Hyang Déwi Sri. Déwi Sri. Déwi, oh, Déwi Uma. Déwi Uma. Oh. Oh. Sah Ida saking Tegalé, munjuk ané madan ke Jinengé. Jinengé. Baru mapesengan Sang Hyang Déwi Sri. Déwi Sri. Sawah sah Ida saking Jineng, munjuk ané madan ke genah baasé. Baasé. Pulué. Pulué. Mapesengan Sang Hyang Tri Suci. Tri Suci. Sah Ida saking Pulué, munjuk Ida ke Paoné. Ke Paoné. Mapesengan Ida Sang Hyang Pawitra Saraswati. Pawitra Saraswati. Sah Ida saking Paoné, munjuk ke Payuké, tongos nasi. Mapesengan ané madan Tri Amerta. Tri Amerta. Sah Ida saking Payuké, munjuk ané madan ke Kemulan, mapesengan Catur Boga. Catur Boga. Sang Hyang Tuduh. Sang Hyang Tuduh macang deh. Inggih. Kan di panci dah. Oh? Sah, ke pengoreng, boleh, boleh. Apa tadi? Nasi goreng tadi. Monto serem cang apal ci ja aluh tu bungut. Benar, besar, tergantung juga digoreng, itu nasi goreng. Kan ada di bubur masak. Cicak besar, cing udah. Oh, gitu biasa. Gitu, ané ya, oke, masuk. Engkén dong. Lu nak keras-keras gitu, nak agak aneh. Biasa gitu, Pak. Tuh, gitu, gue. Enggak aja salah tampi. Padahal rasa ada udah jadi berjalan. Terus, Pak, gitu, kan salah tampi, cuma apa? Orang dia kapah, mancing, ngamah-ngamah. Ada madan, udah katos-katos. Ini udah dua. Boh, Robert! Ya dua ki, ya dua timpal, lu nak kerasan gitu. Kan ini ada masak. Ada sangat itu, ada sangat itu, ada sangat itu. Wih, Bel, ada. Yé. Landang itu, dia mesti ngerti. Tapi kéné lekang, eh. Sakit lu betara ke semua, tadi bangké-bangkéan. Sakit ke bubadan, tadi watang-watangan. Wéh, jelema. Yes, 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 yes. Wéh, wéh. Mumpung aja ya santan, wéh. Yes, yes, yes. Nah, nah, nah. Yes. Apa upen gitu, wak bonka, eh? Kabeh gitu. Sah, Ida Betara ci senawang, sah. Ida Betara itu sah. Jadi gak cuma tanda apa sih? Dan si motor dia cuma si keping-keping. Wéh, Dek, yén suba payu ngatur ngayah. Mula sing ban ci jumah, jeneng ci semaekan, gelam-gelaman kuangan darah, ci hepatitis nih, pang ci ngerti. Aduh. Iya. Ada apa ini nih? Ngelebang plek nih. Ini ci orang pesu. Mara iya nomplok, jadi ci nomplok, lu mau kengken ci nih ya. Ngerti ci jangan ngomong apa sih? Hah? Saut, saut, saut. Jeneng ci cerempleng, bisa sih ci ngomong gelem. Pan? Toret, toret, tero, teret. Teret, toret, tero, toret, tero, teret. Teret, tero. Toret, toret. Tero, terot, tot, tet, toret, toret. Ajak ngomong, sound the ship tadi. Nih, Ratu. Udah gini nih, muspa buron itu. Aduh, aduh, aduh. Lebih nyam gini. Nah, nah, muspa maju benar, mati kita, muspa sini. Kengken, benar. Bangun, Mbak Ji. Aja. Mau aja. Iya. Oke, una aja lihat gini. Dene, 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 dene jangan den. Enggak, Ji, pakai nganten. Nanti ngundang. Undang, iya. Tuh, kena resepsi. Ini resepsi, lihat aja, Ji, resepsi, lemah lagi. Oh, sini. Bakso. Sini. Sikul bedi. Si sama. Nah, coba, coba, Ji, nang idem, Ji, kalau nganten. Bangun, bangun. Nah, Ji, ini ngoyong, raga undang. Dong, dong, ding, dong, dong, ding, dong, ding, ding, dong, ding, dong, ding, dong. Dang, dang, dong, dang, dong, ding. Del. Mogi amor ya, Ji, ya, nih. Si keto, sing naik. Mau, Cok. Cok, amor aja, dong, ding, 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 dong, ding. Ding, dong, ding, dong, dong, ding, dong, ding, ding, dong, ding, dong, ding, dong. Dang, dang, dong, dang, dong, ding, dang, dong, ding. GWS dia, GWS. Ding, dong, ding, ding, dong. Apa itu GWS? Selamat menempuh hidup baru. Bija cuma GWS. GWS lekas sembuh. Adi menempuh hidup baru. Sing nawang sing. Adi GWS lekas sembuh. GWS apa lekas sembuh? G di jodoh lekas. GWS. Artinya lekas sembuh, GWS kebanyakan dari badan bahasa Inggris, so. God bless you. God bless you. Mana mau ke bless? Good, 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 good. God bless you. Apaan? Siwa sing bisa bahasa Inggris, mending mancing ngesah nih, bawa. GWL itu kena good. Good, good. Bla, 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 sih. Get well soon, kita maksudnya. Get well soon. That's wrong. Yeah, but this mean GWS mean get well soon. It mean you will be stop sick. Stop sick apa? Suat bilang, kata maksudnya. Stop sick? Stop sick. You know? Trevor. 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 Lemah. Boleh deh. Pelajin bebenah ngomong. Yang dini raga ngigel di gumi, ane madan losan ya tamung, beneh raga matur, penglingsir liu dini, pengesa matur, matur nah. Matur. Ini titiang maturan. Kan ci odal matur. Inggih, dane sami sugra, menawi kadi titiang rauh niki kasep titiang kita matur. Inggih. Ya, nak kita malu jangan Om Swastiastu. WTC itu. WTC itu apa? Cerik dai. CGT. Apa WTC? Water Central. Ada apa WTC? CGT. Ai, aing so. WTC. Cerik dai itu. Water Central. Hei, wak sing nawang kepanjangannya siapa bungut cie? Nih ada nih calonarang spektakuler. hal yang pertunjukan yang bersifat jitu nih. Ada wanji. Oh, betul. Engkén? Jitu. Jitu deh, ya. JITU. Oh, ini ada kebanyakan ya nih. Ya, apa dah? Jitu, JITU, J. Jitu. Coba JITU, J. Jitu. Sing, jitu tuh bawa kepanjangan kan, ané. Oh, kalau jitu kepanjangannya jitu. Sing. Oh, sing, kepanjangan. Jitu, maksudnya per huruf J katakan. Jitu, J. Jeli menangkap potensi yang ada sesuai dengan perkembangan zaman sekarang. I. Inovasi melakukan perubahan agar tetap menjadi kebanggaan. Yes. T. Tekun mengecek ke bawah apa sudah terealisasi apa belum. Oh. U. Ulet bekerja untuk kesuksesan kita bersama. Ah. Ternyata hebat. Ngaé kebanyakan dua. Oh iya, obat. Obat diajarkan. Jitu. Tuh jitu tuh. Jika sudah jitu, maka menjadi prima. Prima. Ah, yadnya yang prima. Prima yang maksudnya? PRIMA. Oh, ben ada kepanjangan. PRIMA. P. Sorry. P. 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 Perguruan tinggi. Ya. Siapa mungut ci Bang, yo? P. P. Perguruan tinggi swasta dan negeri. Satu semester 5 juta. Ben, apa foto, Ben? Ben, angkul-angkul, pang né paling berakur tuh. Foto, pang man, sadak-sadak. P. P. Profesional. Profesional. Oh. R. Responsible. Wis. I. Innovasi. M. Motivasi. Motivasi, oke. A. Aware. Aware. Aware ini maksudnya? Saya aware nih. Aware apa, Dan? Kepedulian antar satu dengan yang lainnya niscaya akan bersambung terus. Itulah menyama braya lah. Menyama braya. M. Menyama braya. M. Menyama. M, menyama. M. M, motivasi selalu kita berikan kepada generasi muda. E. E. Elegansitas saja tetap. Oh, N. Nalar kita selalu Ya. Y. Y. Ya. Yang yakinlah kalau memang itu sudah menjadi kemampuan kita. A. Akan tetapi kalau tidak laksana ya rugi kita. M. Mari kita bersama-sama gotong royong. A. Akan tetapi kalau sia-sia ya nggak ada gunanya. B. Brayo jani brayo. B. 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 B, bersama kita gotong royong pasti akan Hebat. R. Rasional kita pakai. Oh. A. Akan tetapi selalu begitu kita uli-uli. Y. Y. Yang mana ingin kamu pikirkan? Adi ngelantang. Kenapa? Adi nglantangan. A. A, antem sang bungutnya. Kok ci sing kena mati, antem bungut cang. Sing, Jon. Bukan semua disepanjangkan, bukan semua disingkatkan. Itulah hidup nasi mengkaplok dan Apa sih mengkaplok? Ada apa sih tugun? Apa tugun? Lah cucuk. Kan tugun karang bedah soal. Sing kena meci apa linggih, sing pelangkir orang, ci Padma Sano. Sing mau kena meci apa? Hehe, takon ni jero mangku, minyak ayam di Padma Sano ke kamar ya, pelangkir. Kena waci apa? Itu kan beda penyebutan tapi tujuannya sama. Itu kan beda penyebutan tapi tujuannya sama. Tujuannya sama. Maksudnya gitu, Bil? Ya, memohon doa restu kepada doa Ida Sang Hyang Widi. Nyén Sang Hyang Widi itu, Bil? Sang Hyang Widi. Oh, nyén. Sang Hyang Widi. S. Selalu yakin adanya beliau. A. Antem kan bukan. Ini berangkat kursi bawahnya, antem mesti. Cing, mana cing aja. Eh, cing aja cakep panjangan. Mara kepanjangan, bojo. Bo, inggih. Tidak. Bo, eh, bo, B. Tidak selalu mendung itu hujan. Bisa, kan? Ya, bisa saja gula malunang. Apa kena cing orang tuh? Weh, siapa nak kawan? Dari mana asalnya gulam itu? Iya, dari hati datang ke lubuk. Untuk cinta. Mau blusut dan bungut sih. Ada. Enggak lah, Badi. Weh, kata raya, bukan tiga gambar, Bo. Udah jangan gambar lah, mah demen dan jangan. Tadi demen, dong, lu demen, cing, ada gambar kayak gitu. Angkut aja nih, jang, di pakai apa boleh. Eh, kemudian cing angkut gambar, nah. Cing, ada gambar, kan? Oh, pakai anak gambar, kan? Jang. Enggak ada. Oh, suka dia. Apa? Alah, siap, Ki. Siapa, apa? Cek age, cek age, cenik gaé dong. Itu aja ke. Berjak sing nawang. Jadi, sing nawang, sing ajak meli masak nyanan. Apa? Masak. Masak, masak apa beli? Di Pekan Galiran ada nak dagang masak. Masak apa? Sing ngerti, Ki. Bubuh. Bubuh di Klungkung tuh masak. Masak. Becang negak itu di dampar itu. Mana udah? Negak. Pak, numbas masak nih. Yang iki mau belanja udah masak. Masak napi niki? Kan iki, oh, bubuh, nggih. Belih sebenarnya. Pak, jadi masak nggih. Masak. M. Terus dikitungin. Igal apa, Ji? Onen. Sing onen nih, apa malu, malu, Ci, igal. Yo, malu, Ci, san. Kreatif, Ci. Serba salah. Bungut, Ci, senang. Aku ini selalu dari dulu kalian berdua jealous sama aku. Nawang, nawang. Kamu ini selalu salfok sama aku. Salfok apa? Tuh, bawa selalu iri. Salfok apa? Salfok apa deh? Tapi ada salfok tuh udah selalu iri. Oh, salah fokus apa selalu iri? Awak-awak ini salfok tuh. Yang sepak bola apa namanya? Apa? Dan sepak bola tuh lem tuh, tenis meja ada aneh. Iya, sepak bola, football. Apa? Football. Handball. Handball. Handbag. Betul. Ayo ngigal. Kembali, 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 kembali. Apa ada sekagong nih? Chandra Kirana. Gurnita Sani. Ngejit bener nih kang wakitan nih. Sing Puspa. Oh, ada sekagongnya. Lindung maling B. Puspa Kencana. Bunga Mas. P. Puspa Kencana P. Puspa. Tiga lah Puspa. Tadi pura li Puspa. Ya, kan anu. Ikan hijau tuh deh. Oh iya, apa cik apa-apa aja lagi mau. Cicing siap dia hangat sini. Yén apa mau tanam di karpet ini? Asal ada mau tanam. Ngejang dadane, Yan. Ada aja lu masih ngawang apa mau tanam? Yén mau tanam tuh mencelep dah dan mau tanam. Masuk. Yang mencelep tuh masuk dah. Nek murub. Benar dong, masuk. Yang menanam itu di bawah tanah disebut dengan menanam. Ci setuju apa sih dari Daniel Ci, Bang, Ci? Ya, nak menanam dong kan ada bunga-bunga berwarna-warni nih lo, jangan tanam. Ketanaman, ada pasang. Macam Ci beli yang cang pertama nasi nah. Beli yang pertama oplos apa sih, Gen? Apa? Semprot langsung gitu. Hah? Ci megah mal, segegong Puspa Kencana. Kencana. Banjarlosan. Kecamatan Penyerahan. Mendingan. Ulah tandun ci. Nyak tasné, bo. Bo kecaket tasné. Iya. Berubah pantatné. Jadi apa? Takeh ci Rejuna, ké takeh ci. Eh, kita benar. Apa? Gila, nak tanang lerang. Eh. Ayo, Sugriwa muang Anoman. Mangké kayingkin nuntut lampah nira Sang Rama Déwa. Nyén Rama? Rama apa ceremblek? Aget sing kena. Si mula wit cang bedangar oleh gumi, si mau bedangar. Oke. Hidup jadi harus happy. Apa mau ini happy kawan? Apa karena? Karena begawan barang bo bangko. Oh, mendung di pasih. Orang bangko bangsungan. Bo mendungan cang negul. Jani bo amah kaki o bangké né. Adi untungan adi ya. Iya né nyakit-nyakit ngane madan masyarakat ini kéngkén ci. Banyak jaga dini bedang ke bulan pang tawang ci sing nawang satu apa ci? Sakit toto. Hah? Awak liu nak sakit tangan. Makale gitu. Jani mapan rago bu aman gumi, jani ya tanggil kane Gusti Patih. Sing ada bin nak mengganggu. Hah? Apa aman? Hah? Nah, jani mara nyidang cedang, jani guminya tepuk. Makanya tanggil lah. Jalan, tanggil lah. Ayo jalan. Sat sadi. Ya. Iya. Liang, Bos. Oh. Wah, inggih Ratu Palungguh Gusti Patih durus medal Palungguh Ratu niki titiang parekan mangko tika sampun jantos makadi sapamargan Gusti Patih. Wah, iya. Rakryan Patih Limus anu ngalakon bayu sabda. Rikalane sampun sida manunggal kawentenan Tri Pramana Sabda Bayu. Muang langsung sajeroning catur sanak ingsun maring sarta. Nika taler nyangkep minakadi kawentenan ane madan catur sanak, Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja. Wah, bener, Tuas. Sila ling calakanmu. Inggih, inggih. Patut, patut Gusti Patih. Sanapati kinaranya. Ah, parab dane Gusti Patih sugra titiang Gusti Patih. Sanapati. Pinaka patih mari kananing medang kawulan nulukun. Wéntene kawéntenan Palungguh Gusti Patih pinaka tabeng wijang riki ring jagat Medang Kemulan. Mapan antian kaya kayang Karenga ana jelakan sugrangang renga mari kananing sampun. Inggih titiang parekan nyantos medal Gusti Patih durus, durus. Ya. Hari tuas pamitilan sira patih kaya mangke. Jadi sampun sida medal kawéntenan Palungguh Gusti Patih. Kadang apa tuan kita kaya mangke? Men kéngkén tepuk ci. Aduh, ngomong titiang Gusti Patih, dinten wénten nyamin pada. Yén sampun Gusti Patih medal. Enak, tedanin, tedanin tuas ulun kaya mangke. Ring dija rerehang titiang, ya titiang nyacatin. Anu wénten dina abang titiang. Ring dija nika. Yan dening tengahing jelajah kaya apa tuan ke? Béh, iya di tengahing segara, di tengahing jelajah, ya. Tengah pasih, ya. Hah? Caranya tadi. Lalu ya kadi Sang Hyang Baruna. Eh? Ya. Eh? Ya. Eh? Ayo kita tuna pariatna. Oh, ci ngelén-ngelén. Tapi. Ya. Ya. Adi di tetangga Cina. Nek pang pada nyantos, ibu dangu-dangu ini ya. Sikau, ya. Pang seimbang. Inggih, patut. Wang encik. Ampun, bintang nasi dadone bungkus aja. Ya. Ya. Ya, mari kananing catus patu. Kaya apa tuan-tuan tu? Ring catus patu. Sang Hyang Brahma Raja. Brahma Raja. Inggih. Heng. Oi. Heng. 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 Wah, gitu, tuah-tuah. Inggih. Wah, pengajaran. Sing dadi jén lipstikné bedik. Irit. Stop! Siap mati itu lipstik. Gusti Patih nak meraga wikan lan irit. Tapi mesti irit satuanku. Irit punika wantah panyomia rikalaning buana jagat raya. Inggih. Ya. Ya. Begini. Oh, bangun lah, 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 lah. Iring. Iring, ada iring. Terus. Ya. Yang sampun jangkep Rakryan Patih mabusana. Marangsek busana. Pagelung pagelungan. Gelung geglopingan madaging ané muasa padidir punika taler garuda mungkur. Makampuh sutra, guru buana wadah. Patut sutra sing wayah. Nggih, asapunika. Tan, tan, sing, sing, tu, jeraga. Inggih, apa? Jaga sabda Windu Sara, sing, sing. Soroh ali-ali ada mabesengan jagra satru. Ada di madan, apa namanya? Kresna Dana. Kresna Dana. Ada Windu Sara. Ngomong, Windu Sara, Liu Sara. Memang. Memang. Sami sarwa luwih. Mantap. Kalian pasti. Inggih, Ratu. Gerakanku maka bumi. Titiang parekan mahkota. Warjita rinasa-nasa tuas pada kayu mangke. Napi sané mawinan seneng minakadi kawéntenan kayun Palungguh Gusti Patih? Anu, ujang sira. Cerakanku kaya mangke. Hari nasa-nasa prabawa ingsun kaya mangke. Metuh witananing bakti sira pratakjana kabeh maring sira raka. Kéngkén ané ngawinang demen keneh gelah sing ada lén, Paman. Manggih lantas singa, lantas panjak, sing ada bani, yang bakti ring linggih sané Gusti Patih. Mapan bakti ri pratakjana marikananing nata. Inggih. Mapan ana kinaraning Sri Pramananing Buana. Nénten sané kabaosan Sri Pramananing Buana. Bayu sabda ketekaning Ida. Bayu sabda kalawaning Ida. Marikananing medang kemulan jangkep cedaka. Inggih. Bayu cananing wana nara, pelana aja. Sira pretak jana kampung. Oh, yén mabaosan indik bayu nika sing ada lén mula I Panjak. Sabda cananing wana nara, pana wana. Napi? Nata maricananing panegara. Oh, ada Sang Prabu. Pinaka kana madan sabda. Sabda. Idep maricananing wana. Baos idep, eh? Ida Sang Mabragayan Wiku luwih nara pana wana. Kabeh pakulun Begawan Sida Yogi. Oh, ada né madan Sang Praga Begawan pinaka idep. Melén idep aja pikiran ya. Pikiran lén, idep lén. Goreng gitu. Cakep Buana Agung ketekaning Buana Alit, cakep. Mawi. Natanana, wong agawe alus lawas ikang sumiwi, tumeru kedarmaning Sang Nata Nitya Cala. Suba kéto, sing ada bali, duru cara kang anu mana laksana curah, digagane sapunika. Makenor aturan Gusti. Ya. Nggih. Adi baos Palungguh Gusti Patih wantah ring jagate mangkin nenten wenten sang sane maraga corah. Nyén ada ben nyorahang gumi. Jadi gumi di Medangka Bulan betentrem. Napi mawinan cekap nika? Dan wenten kan sangkane ampun padem. I Begawan bareng. Inggih. Dan Ibu Sipati. Aduh, aduh, aduh. Matunggung ke tengahing segara, tung. Ah, misi mabangsungan, makaikat ban ranté, mapabaat ban batu, kagudiang idang gaib, Din. Maka sami masurya. Iya. Iya, napi? Sang Nata angrenga ikananing sira barang maurip. Iya. Iya, ati niki. One Begawan barang ben muning idang idup. Iya, idup, eh. Ah, ten mungkin nika, Duh. Iya, iya, ada utek itu. Mondo tegul ne merecah awakipun ne. Aduh. Sing mungkin idang idup. Iya, nak lih pantas. Nggih. Sing pantas idup. Men mangkin sampun napi Gusti Patih? Ya Allah, jani jalan. Nggih. Ke tengahing situ. Udah roh mangkin mriku. Iring. Ingat-ingat dalam ring pada pisiring sih. Nih, sakan ya orta-orta. Nggih, nggih. Ya, ngiring. Barang itu. Ayo, jalan. Tapi dados pejangkul. Inggih. Maro diajang seto boleh bayu. Saja. Oh? Ya. Oh, kembali. Iya, tapi anu wong wawis ki. Ada nak lu tuh. Ada nak lu tuh, kau. Ah, yakin nak lu nih, kau. Bawa kok sih, tantang sih. Bener nih, patut. Nggih, nggih, tiang nyinatan mriku. Nggih, buat kayun. Tiang jadi ngaturang sisaan tiange. Ada gitu. Baik, sisa. Nggih, ya sapunika. Berarti terus, bagian pada bagian tiang ilahan. Bang, di. Yén bagian kéné, yén bagian nak lo tiang madué anu madan, padané tugasé, yén Gusti Patih mararian susanan Gusti Patih niki. Kan né nak lo tiang lah tugasé Gusti Patih malinggih nika mararian nika mula susanan Gusti Patih. Oh, Gusti Patih mula susanan. Yo. Inggih. Ada tiang kan bikul. Benjol, bercanda. Oh, benjol kan ada makapluk bencol. Ada bencol ada. Yang itu benjol apa? Benjol itu artinya demam lagi. Mau bau kan? Oh. Masih mati, mundur. Kecuali, ya, kecuali film hantu ané luh di Indosiar. Yén, yén. Nika wau Susana. Ini ada Susana. Iya. Eh, ada betul. Selem, selem. Eh, main-main kan. Perci cara gamal ada kayu, ada kita kulit. Bisa di cacaden nah. Awan tah. Wah. Duras beli ya, beli ya di sepatu. Ya, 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 ya. Eh, jalan. Dong Déwa. Tumbén titiang nepukin anak. Jegég. Ada bangkung lé. Ini. Iya, iya. Iya, iya. Ayo, aduh, nanti Maria. Cing, kesian. Bahasa apa tuh? Orang lembut. Hai, Udah ngelak biu dia masih. What's your name? My name is Kiki. Kiki? Yes. Yes. Oh. My name is Koko. Kiki Koko. I'm sorry. Where are you from? Yes, I'm from the RS. Planet UFO. Planet UFO, yes. Where you kawitan? Yes, kawitan. Ya, Pemacekan Agung. Jani Pemacekan Agung, terima kasih. Dija ada kawin Pemacekan Agung. Eh, sira ragané. Eh, eh, cewek. Sira para bragané. Sukandro. Sukandro. Dong, né nraktor ibi dong. Sukandro dah. Nah, ini nak, Bro. Bro. Lo, lo cegek ajak dadua. Iya. Ini bicara. Juang, Pel, juang, Pel. Apa juang gini lu, juang ajak baris gedé, cang, ya. Peklotek. Deh, deh, sok, nih. Ya kan? Nak bagus, hah? Nu sing peklotek. Ya kan? Nu sing peklotekan. Ya kan? Nak bawa spirit aja. Apa tuh? Kita, Bang. Ayah. Nih, ayah kita, Bang. Nah, kan, Bang, menaman tadi. Dan makelo itu. Dan mana tiang tadi lah. Makebet sekadi ambu putih, melayang, don melayang, layang. Hai, nama saya Cedil. Saya ikut BRTV. Ini ya. Jani, ngi, jani, anu, bulan bahasa jani. Anu, masatua Bali nih, ngalih. Enggak, nah. Masatua Bali nih. Banjar Losan nih. Banjar Losan. Bulan bahasa Bali. Inggih, Om Swastiastu, mangkin wénten katuturan satua, Om Santi Santi. Monto ke kebisan ye. Tuh, kok. Dipungut ijo. Eh, lima nyisut, nyisut jin, sing tawangi. Nyit, kaden ini. Nyit nih. Ore. Mani tangkal ka Tirta Mengening. Iya. Beli saté. Sing melukat. Melukat ya, kamu dia. Lukat nak bungut udah. Tunggu sak melukat itu. Tadi di pinggir tuni tepuk ada tenda mendagang saté. Nah, udah, lah, dari itu, Ci. Dagang kan, kalau itu, rayu. Ini beli mengantosan. Coba majanji ketemu di jalan. Ke umah Iluh beli tusing bani kaliwat garak reraman adine. Beli ya kena-kena ha. Luung rasane ketemu di jalan. Bebas iraga man mademenan memilih tongos di jejekenahe. Lega liang kena beline. Kita masih beli di kena tiange. Ija jani raga melali. Tiang kal milu di jekena beli. Lan jani ke Kuta. Tukadin suba biasa. Lan jani ke Sanur. Aduh, sing bani bapak kan itu beli. Lan ke Bung Tomo. Tukadin tongos. I benconge. Tongos muda. Tongos. Jangan begadang. Terus? Eh, nek Komang, nah, nek Komang Kantrel. Nih, nih, nih. Sing yang cois. Cois. Bangsat. Ini tadi gitu. Ui, anu. Kenapa disebut dengan cois? Cois itu lagi ada nih. Pecok gigis. Nah, gitu. Beh, kakah liman beli. Aku cara liman bangke. Coba takon carané. Nah. Nah. Coba jalan aja. Ajak dua, jalan ajak dua takon. Ayo, ja gitu nah. Kaki jalan. Nih, ke rumah sakit Klungkung. Cuma apa? Iksan jenazah. Ini jenazah. Ci ora jenazah. Nama jenazah, Del? Yang penting tadi yang mau ngelamar kai. Ah. Apa itu? Ijazah. Sing nawang jenazah aja ijazah. Udah, udah, nyaman. Ijazah, tahu lamar gaé ijazah. Iya, berdua orang ada anak langsa. Yén beseng ada padane pisah. Karena mulai gesah. Yén bes berat susah. Yang sing tenang resah adane. Nah. Yén sing dadi malianan pasah. Iya, ajak dua. Apa? Mendesah. Ini ajak dua mendesah. Ya, kalau Cois, cois, pecok gigis. Yang ajak dua mendesah. Aku dengan kamu sangat susah. Beli bagus, saja beli ngerayu tiang. Rayuan beli gombal, ngaé tiang malayang-layang. Balas, Del. Adi jegég, jegég adi, adi mula jegég. Jegég adiné, mangonyang-onyang. Jegég adi. Jegég beli. Ayo beli, beli mula. Ngajak adi. Sing nawang gending mesin. Sing nawang gending. Iya, Bang. Begadang, jangan begadang. Cing, saut nah. Saut deh, Rai. Ada viral. Nyalianti mabelalang keke, ngepe-ngepe, yén campurin di talu. Maka tuli coba aku nih keproyek, keproyek campurin talu. Ulun kemari lingkar-lingkar. Ijo tegal. Ci tawang ci tutup-tutup. Jero. Iya. Jero nak istri kita kayak beli. Jero istri. Weh, saya bisa kita. Tadi apa nih? Mantri, kan? Itu mantri apa? Kan cara mulut peci. Cici, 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 mantri baru. Cici, mantri. Tiang pasien. ada di mantri dokter. Cocok dari bahasa. Ya? Yang Nyén jeroné jak dua dini dadi telapat-telapat. Yan mula dot i déwa né madan mademen-demenan, jak beli dadi mademen-demenan, mapan begawan barang bebangka. Nah. Sayuwakti? Yé, tenang. Ada kenawan. Pokokné jani lo happy-happy. Dija ja lo melali, silakan. Oh. Sing perlu takut. Bebas. Sing ada pelunya jadi. Oh. Begawan barang beli matiang. Oke, tuh. Wah, jemak ja sat buung né cukup belum sret. Sat, kret. Jejak ke bangsung sat. Tegol barate, cemplungan jit pembat bangkol. Oke, tuh. Beli matiang. Betul. Sat beli. Bodi bangkol langsung jemak bangkéné. Kok pengopeneng langsung jang di freezer. Tadi apa? Es. Jadi és sentro, isiné kesuma. Si Jupres. Tapi és jero ada ané tuh, sekan beli. Mau mati? Pokoknya lo happy jadi. Dia beli ngalak nguluk-nguluk. Dia beli ngalak-ngalak, orang mati. Yé, ini sing dadi oren nih, jadi happy-happy ya beli. Sekan beli. Keluar barang nih. Jeneng nih jelék. Jelék. Mana tepung beli begini ya. Oh. Oh, beli dengan mati. Eh, minta ampun, ampun, ampun. Oh, beli ada gila, Bang. Ah, langsung kecuh nih, cuh, mati. Oh, dah sila beli. Sila mah langsung. Orang beli mati. Oh, mati. Oh, tepuk beli, mati, tepuk beli. Bah, yé, jangan mati, yang yé, jangan. Ayo. Bangkéné amah ikan hiu. Ikan hiu amah gaya. Oh, udang. Sing kéto, bangké amah ikan hiu, iya amah ikan hiu, kalau kéto bungut. Sing, ketika ikan hiu udah teka, langsung begawan barang magending. Iya. Langsung begawan barang amahin megalodon. Ini megalodon aja dekat. Pokoknya tenang, jadi happy-happy, mau begini-begini, sengit. Oh, kéto. Eh, begawan barang mesti dulu gitu. Oh, Sayuwakti. Mati. Beli, pasang dia beli cek lo, gedé orang main kamu, ampura né dumun sing kéto. Ingat. Ajan. Wau dia nak kecunduk sareng ida. Eh, sing mungkin begawan barang bebangka. Eh, awak né berat kedigrik. Ah, kamu jangan prosa. Apa? Kamu jangan prosa. Prosa apa tuh? Mengarang bebas. Oh, prosa. Apa ya kena emplek ini ngomong? Ijo. Mengarang bebas. Duh, nyi ngai-ngai. Yang jelas, cang ajak lu, pokoknya dia begawan barang. Duh, jejak. Mari kita lakukan. Happy, pokoknya happy. Oke, tuh. Eh, oh tenang nyi, yén nyi dot happy cara cang deh. Eh, Jeng, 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 jeng. Eh, diam nih. Dija, dija, dija dogo. Dija ada dogo. Dija dogo. Mana boleh malu lah, lo gogo di gaé ya. Baru garap. Lu berkata. Si gogo usah bangkian. Bah, jangan ngalih gogo nu usah, udah ya gila kan, udah ambil organ, jangan usah, ah, nu usah. Makanya happy. Happy. Oh, nih kalau dia ngebatiang begawan barang, eh, beli. Eh, sebenarnya gila, Wang. Dicoba begawan barang lengkap. Apa sih? Beli. Engkén. Pasal dia lihat dong munyi nah. Engkén dong. Nah, empu barang nak lu hidup. Iya, lu orang sing atuh. Kok saja. Nonsense, nonsense. You don't many, many speak. Masa tiket? Iya. Dadol you raos. Pacik bos. Né mara ja seka nak belum. Weh. Ngaku dua. Ada. Kamu jangan swimming pool. Apa dong? Berenang. Eh. Aku. Swim jangan pool. Aku. Swimming pool dong. Berenang pool maksudnya. Ya. Tegul lo koné dirai, tegul lo koné. Tegul lo, ando kecelap ke pumpung. Celap ke bangsung, ah. Kamu jangan, oh, wastafel. Apa tuh? Cuci tangan. Di wastafel. Nih, Oyong lo. Nih, ngorang ngematiang. Tuh, ngorang ngematiang. Sajan lo, nang udiang lagi buluk-buluk. Gumi di pedang bulan, pang ada badan rahayu, makanya orang cang lo, begawan barang is dead. Jadi kéné nah beli nah. Engkén, engkén. Beli pang nawang, nyén sujatin raga jak dua. Eh, wah, setawang cang nah sujatin nih. Yang sing jo ada lén, sing jo ada lén. Nyén. Hah? Yang Rajapala. Ngalih kén Sulasih kan ajak dua. Rajapala. Raja, raja. Raja, raja, raja. Eh, ngoyong malu dini nah. Pang tawang beli nyén cang. Dodong, dodong ngalih nyén ben pokoknya. Ah. Mriki, badénga. Liwus mangkana ri kerangan sih. Nah, né, nyén waké sujatiné. Eh, betawang. Tolih, tolih. Eh, Kak, begawan barang mau mati. Eh, ampun, ampun, Dik. Nempel gini. Begawan barang mau mati. Eh. Eh. Éngkén, éngkén, to, éngkén. Begawan, begawan barang mau mati. Coba aja mau koron, bukan. Ulah kelod, beli ulah kelod aja, tiga. Oh, pada bungut beli. Bungut, bungut, ke bungut ibu. Sorry, Ibu. Ampura, Bu, nggih. Eh, kemarin, Pel, kemarin. Begawan barang mau mati. Udah, udah. Begawan barang. Bos, sekarang mau mati. Mau mati. Cang, matiang, cang, matiang. Oh, cair. Aw, tenang, kan. Begawan barang mau mati. Oh. Pokoknya, Kak, jadi entut bambuh, bambuh. Oh, barang mati ulian cai. Barang itu sudah menjadi barang bangko, bangko. Tenang, kan, tenang, kan. Lali pemilihnya nih. Eh, barang mau mati. Mau mati. Dingin kadén. Ada. Ada beli. Betaén mecot boleh. Hah? Betaén mecot boleh. Cang bol tuh. Nengok dong dia, kada kibul aja timpal. Betaén mecot boleh. Sing mungkin ibi ke kurangnya bang bol orang ngecot sing dia boleh alih. Ah, tiang cot sing taén tumplung. Oh. Sini. Eh. Tolih, letak nyén ka ini nena. Waduh, waduh, medang kemulan punya nih. Eh. Cai deh, arek-arek medang kemulan, cai. Jelek ke mata nah. Kedatang matan sini, bangun, Ci, Cedil, bangun. Eh, Cedil, bangun, Ci, kembali. Belas. Belas, Ci, belas. Nah, Dundun, nah, bangun, bangun ya. Nah, Dundun. Apa, Dundun? Nah, nyi kal Dundun. Bangun, Baya. Coba pentil mah kebiang nasan. Eh, nanging gawang. Eh. Aduh. Kak. Ben, Kakak. Ini. Ben kena, ben beli. Ini mah kena, macam ben, jangan takon. Eh. Terus, terus. Wo, nyén wo. Kewala wakah kada taling atau bakar wari kana kaya mah. Nah, jadi pek-pek kuping cicak lu nah. Udah kuping apa mesti bebek? Bebek, itu naik bebek. Duké kana muni. Ingat pidan. Saja cai ngajak makejang ngelebok apa sih lampu barang mari kita ngiklan. Nah, saja udah ci negul nyelep ke bakso muaké ditu di tengah pasar. Sang, eh, bu barang, bu jemaah aja kecuh, kecuh mati yo. Cuh, mati. Woi. Kéwala alungguh sira Buda Bhairawa krangsuk dening sira Mpu Barang. Ya, dah macam-macam, dah ngawak-ngawak Buda Bhairawa. Wah, malah kan ngaji panca sono noro nak ada kan mana? Ya tuh, mijil sira barang kaya, kaya. Aduh, ngranang Mpu Barang ben idup mawali. Eh, dia ngaku-ngaku dari Mpu Barang, Mpu Barang mau mati. Mati. Kena antam. Eh, jago cara semuanya nih lah. Waduh, waduh, waduh. Bes. Saksana. Ye, ye. Ya, antam. Antam. Kenapa ini? Oh, aduh. Dikacau saya. Ci maju biar jangan. Ci, ci, ci. Ci, eh, ci, ci maju dah. Bayu nih. Kerang-kerang. Ci, ci, malu. Maksud, maksud aja dua, ci. Cang, ci, aku pusuang, ci. Gunting. Nah, nah, cang batu. Satu, dua, tiga. Gunting. Ih, batu udah ada di belakang, ci. Ini, ini, cut, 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 cut. Iya. Ada nah. Oh, cang, nah. Ci, mau, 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 ci, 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 ci. Maju, maju. Ci maju. Ini sini. Ada bayun, Ci. Kaluan bapak. Ada. Apa? Nah, enggal deh. Nah, jagur pok, nah. Jagur pok, deh. Jagur pok, nah. Sangat, Kang, nggih. Sangat, Kang, nggih. Amplop. Amplop. Keras. Ayo, ayo. Ayo. Engkén. Kebus, baru sudah kebus. Kebus. Masa, Cik? Apa usah nih? Apa usah? Nih. Ada kebus, Kian? Ini. Ini kalau jangan macam-macam nih. Kita mau wastafel nih. Wéh. Engkén. Watek wanduan medang kemulan nih itu. Nah. Eh, senjata dulu nih. Apik-apik medang kemulan nih. Gusti Patih. Aduh. Ija Gusti Patih. Patih, Patih. Ija Patih, Ci. Ija Raja, Ci. Aduh. Mai oré pusuang, pusuang, raja di pusuang. Gusti Patih. Gusti Patih Susana, Gusti Patih Susana. Niki Susana, Gusti Patih. Rakayana Patih, Dana Patih. Angon kuning. Adi cara mondré. Eh, jauh. Gusti Patih, niki ngaku-ngaku dadi begawan barang tu. Koné buat barang mau mati tu. Yén mangkéné tuas sira ning sira begawan. Mabener iki barang maurip kaya mangké. Yah, barang, barang, barang niki maurip tu. Oh, nyén benyo. Sira kadéna ratu. Empu barang kok itu. Eh, empu barang. Sayukti mawisésa begitu pinaka wiku kaya. Yén kéné mula seken sakti dadi wiku. Nanging patih kinaraning patuh. Yan tan rempak bau kiwa tengen. Tan lepas Sang Hyang Atma marikananing sariran sira patih. Natan mundur sira patih Canda Pati. Nah, yak sing jejak. Sekondanan badan pegang di muwé. Kata masih sirak dané. Kan semundur. Hah? Wang kadang punapa barang? Sadia tan mocar kaya mangké. Iya, dadi nengil. Masaut naé. Wah, sisian bapa kita nganike. Inggih, Tijang. Mapan mangké bipraya sira rami bapa bipraya atanding jurit lawan sira Patih Janapati. Inggih. Kita maraga istri, pawa istri. Inggih, Tijang. Enak lumaksana. Iya tu marikanang telenging seta. Ngarastiti marikanang sira Hyang Hyang Durga Bhairawi. Oh, iya. Jalan jadi ke sentral. Prastiti dan Ida Hyang Betari Durga. Tadi mang bapa pedidi. Terus guru mumput. Pang seken kéngkén ja kawisésan sira Janapati. Sayuwakti. Pancening ditu ngrastiti. Ayu durus Ratu, titiang mapamit, titiang wantah ngrastiti. Ratu. Mangkin sampun cinayang Ratu, cengah ngeran Ratu. Antos nah. Wah, Rakaryana Patih Janapati puimane. Eh, Patih Janapati, cai. Yang meroang mai jani. Tan kan boilang itu tiang dulu. Wah, kakana taling atau bakor wuri kana di kangkaya. Bebe, ku bebe kedua jadi nah. Wonten akena ri arepmu iki siapa kaya mangké? Ya dong bubarang kantun maurip kaya kaya mangké. Nih. Mampang kawisesane. Toleh di jani nyén kadé ciri abdi né bo ane madan begawan barang pun nekat ini nanu hidup. Riwus leh sira barang kaya mangké. Lah, barang begitu niku. Empu barang. Dudu kita mau nadi wiku yén toning kaya mangké. Yén kéné solah ké sing kabaos ané madan wiku kegelaré. Mapan kita mangamuk. Angangkan sira wiku nanging amangan sawateking bangké manusa. Dija ada nang melar kawikut, nu kané medahar ané sarwa bangké. Yén mengkéné, tan pénah, tan pénah, kita wiku amayong-mayong di dalan. Ah, wiku kané madan gegeran amayong-mayong. Wah, kok kita marikan ané wéda? Ruang ané madan isin wéda. Nanging tan weruh ring kramaning sari-sarining kaparamasa. Nah, sing nawang maka sujatine inti sarine sing tawang déwa. Dija ada undang gegelaran wiku. Nanging ana marikananing sétra amangan taulan. Dija ada wiku nguyung di tengah, ané sétra ben sada naar dulang. Ayo. Au. Wéh, Janapati Unand. Aku wéh mapitutur kita kelawan sira pumara. Eh, Janapati, balik aja musuhan tutur, eh. Luir kadi wong cilik mapupuk cekuh kuingan. Kéngkén cara nak cenik mara pupuk cekuh, cai. Mapitutur kelawan sira pumara kaya mangké. Tuturan medan pumara gitu. Mapitutur wiku tan catinut, wiku amayang-mayong kelawan. Wéh, ora ji wiku amayong-mayong ora. Weruh kita ri kedakuan wiku. Nawang cicing pada kedakuan wiku. Weruh kita ri kedalaran sira pumara. Nawang cicing pada kedakuan pumara, eh. Mangké bék-bék akena talingan, eh. Nah, bék-bék kuping kedua jadi. Wah, akena juga kita adnyanan. Nah. Bapan sira Empu Barang ginelaraken di gandang Bodo Bhairawa. Eh, Empu Barang ngelar madan Bodo Bhairawa, Bang Tawang ji. Mapan marikanang jagat hana kasengguh Siwa kelawaning Buddha. Ada Siwa, ada Buddha. Iya, to panugrahan sira Empu Barang, Bodo Bhairawa natani kada siksa. Nah, panugrahan madan Empu Barang sing ada lén, ada madan Buddha Bhairawa. Weruha inganika ri ketatuan sira Sang Hyang Jina. Nawang ci madan Sang Hyang Jina. Nawang ci nawang Sang Hyang Jina. Yang tu. Hah? Dan so dia kan. Ci nawang Sang Hyang Jina. Cina nika kunci, raja nika di balik. Ah! Majai nawang Sang Hyang Jina. Nggih. Jina tu. Nyén. Sang Hyang Jina. Nyén tu. Timpal lumpur. Nika timpal jaja sirah tu. Hah? Jaja Jina tu, Ci. Iya, tu sira Sang Hyang Jiwa, Jina kasema sira Sang Hyang Parama Buddha. Oh, Parama Buddha dah nika tu. Ning dia nika. Sira Sang Hyang Parama Buddha mijilakena sira Sang Hyang Buddha Sawenang. Ha, tu model ni madan Buddha Sawenang. Sira Sang Hyang Buddha Sawenang mijilakena sira Sang Hyang Catur Buddha. Buddha Sawenang model ni madan Catur Buddha. Sira kapertama Buddha Mahayana Nuronatan. Buddha Mahayana kapertama. Kaping roh sira Buddha Tantra. Buddha Tantra kaping kalih. Kaping tri sira Buddha Gotama. Buddha Gotama kaping tiga. Kaping untat sira mangaran Buddha Bhairawa. Buddha Bhairawa ni si Dori. Bhairawa ngadakaken di kadang tutur Buddha Bhairawa. Ha, Buddha Bhairawa gelar madan tutur Buddha Bhairawa. Nang amangan sarwa baksa. Nang mula wenang ajangan madan sarwa wangké. Ritatkalaning sira Sang Hyang Buddha Bhairawa angarepaken nikanang wangké. Amangan nikanang taulan. Yata pinaka pamargin Buddha anyuargayang sira Sang Hyang Atma. Tetujoné ni madan mangan, madan mangan sajeroné wangké sadelit, kéngkén. Nung lepas ané madan Sang Atma, ané madan. Iya, dia kasih nengaken anglaraken nikanang aji. Ongkara adumuka cinala windu dewa. Nah, ongkara adumuka cinala. Cinala. Cinala, nggih, boleh bedik. Cek emosi. Cinala windu dewa. Cinala windu dewa. Yan sampun kinalalang ongkara adumuka cinala windu dewa, sida anyuargayang sira Sang Hyang Atma marikanang. Ngidang, ané madan Sang Atma mlesat madan ka swarga. Oh, mawinan pamargin Buddha sing liu nganggo upacara. Sing liu nganggo upacara kéto. Mapan nganggo sira jedanan sira Sang Hyang Buddha. Iya, tadi sampun tidak ada Sang Hyang Buddha, kasengguh sira Sang Hyang Panca Tathagata. Nah, ditu di madan Sang Hyang Panca Tathagata. Ya. Sang Ratna Sembawa Amitabha Amoghasiddhi Wirocana, yata panugrahan sira Sang Hyang Panca Buddha. Betul. Ucup mekar, yata nata. Ucup mekar, dan itu. Yata kautaman sira Brahmana Buddha. Itu kautaman Sang Brahmana Buddha. Di mangkin kautaman kaséwan jaringan itu. Dija jadi kautaman dia, woi, ha? Orang. Yes. Yang, yang. Sabar, ini pada yang, yang lawan, sabar, ya. Ya. Ngajak wiku bener aku. Siapa namanya kau? Hah? Nggih. Penting amah bangké tutur. Apa ya ora beli Susana ora cara morto di warung. Iya, gitu nih. Cara morto di warung beli Susana. Eh, ayo cuma cat. Eh, cang beruang main jadi gitu. Yén anu sing longan ke kremasi ya. Eh? Oh. Udah, kremasi ke Jawa tuh. Udah lah. Nggih, ya dan dikremasi ke Keramas. Ya butuh nih. Iya nih. Nggih. Sing maksud keto, sing maksud itu. Nah, sampun kedatang anu madan genggang kemudahan itu. Dijo nongos beli nih. Nah, itu. Hah? Ah, ini baru bener. Apa, apa, apa ngucap tuh barang kayu mangké. Ini baru. Apa orang ada barang? Panca Buddha, keluaran gitu. Panca Buddha keluaran itu. Ini baru patih jadi pati. Nah, bener kadi sojar. Bener. Terus beli Susana. Diastun natan wiku sira Janapati. Baik, masih rumah saja. Mari jananing Begawan Sidayogi. Oh, né masih ada madan murid Ida Begawan Sidayogi. Mari kananing keséwan, ana sinenguh. Panca Kritya Siwa Nara Panawane. Nah, Panca Kritya Siwa kebawasan. Panca Kritya Siwa menanti Panca Dewata, Panca Dewata menanti Panca Resi. Panca Dewata menanti Panca Resi. Ana mangaran Sanyojata. Ana mangaran Brahmadewa. Ana mangaran Agora. Ana mangaran Tatpurusa. Ana mangaran Isana. Pinaka pelepasan marikananing Siwa. Nah, dok, ana mangaran pelepasan nika. Agora, Isana, Tatpurusa, Brahmadewa. Brahmadewa. Béda kinaraning Buddha katekaning Siwa. Nah, melénan dengan. Béda Siwa lawan Buddha. Kita akelaraning Buddha Perawa. Ya, patut. Janapati kagelaraning Siwa Nara Panawane. Nah, itu ampun bédané. Ampun seliwah. Mabener marikananing jagat, ana kinaraning Siwa katekaning Buddha. Jangkep purusa lan pradana. Kiwa tengen. Patut. Kanan, kiri. Ya. Nanging yén kaya mangké kadiang punapa begitu? Nah. Yang tadi kénten kéngkén. Pang sing yén satua kan dini di tengah kalangané. Menawa makuéh begitu madué sisya. Wah. Orang yang kampus. Enak, mangké. Nggih. Yén ana sisyan sira pemarang, né caratané Janapati amah. Ada cang serahné, oh, nanti balik ini, ini. Sampun sapunika, to. Oh, boleh. Yén muluk liu, ada madan sisyan, iki madan pemarang ni, apa kurang baik? Susana, Mas. Nyén Susana? Dah, apa bilang sih? Susana. Ya! Ah, konén. Wéh! Eh! Janapati pangandika. Eh, Janapati. Aku wéh mapitutur kelawan sira Mpu Barang. Liu Panca Kertianing Siwa. Nggih. Liu ci pepitutur né madan Panca Kertianing Siwa. Kéwala ayuwa kita malupa. Dong samah. Yén tan hana Buddha, tan hana Siwa. Sing ada Buddha, sing ada Siwa. Yan hana Brahmana Siwa tan weruh ring katatuaning Brahmana Buddha, rugina ikang jagat. Yén ada né madan, apa adané wiku Siwa, sing nawang katatuaning madan Buddha, penyah mi. Yan tan hana amuja déwa, yan tan hana amuja wateking Glodesti, tan sida juga ikang jagating raha. Apa dua nguja né madan para déwa, yan sing ada nawang ané madan buta bukti sing idang, benyah tetep sing seimbang. Yata pinaka purusa kelawan pradana anunggalaken ikanang cetana kelawan acetana. To, né madan purusa kelawan pradana dadi né madan acetana. Cetana, acetana. Siwa kaséwan anglarakan ikanang Padma Kembang. Siwa Buddha anglarakan ikanang Padma Pucuk. Nah, ini Padma Kembang, itu Padma Pucuk. Iya, to, mana dia apa yang ada? Dadi apa? Apa kena kau saja? Nah, ini jadi kesaktian. Ya ampun, panas niki. Iya. Barang apa gitu? Eh, barang gitu. Enak, aku kawisésan. Eh, liu mirip kesaktian ibu deh. Kang kajang tanpa peraden tu kaya mangké. Nah, matan bunur sira Janapati. Kéngkén bela patin raga né sing bunur. Wah! Janapati ketekaning watek waduan sira marikanang jagat Medang. Ih, pecah kena. Wonten akan kawisésan sira tubarak kaya kaya mangké. Manadi sira Hyang Yanging Bhairawa. Mapan angrangsung akan ikanang Durga Bhairawa. Buddha Bhairawa panugrahan sira. Om sekalem niskalem bodem bongkaradem bodat maker pancaksaram badwam karam sarwa satuan madimadem. Sini. Wah. Penatian sira barang kaya mangké. Ngawi paritrestes marikananing sarira. Mula ngaé jejeh. Jejeh. Wah. Eh! Ambu barang begitu. Eh, ambu barang itu. Nyuti rupa kita amada-mada Durga. Weh, nyuti rupa cara Déwi Durga memada-mada. Aduh. Tulah. Wah. Anu ngarakan ananca kaya mangké. Nanging yén mengkéné weruh ketatuan sira barang kaya mangké. Nah, ini ngenane sukukané kéngkén sejatiné barang. Jelaken kita geni marikanané ngumpul-ngumpul. Tapi uli ngumpul-ngumpulé. Brahma nglayang. Dan Brahma, Brahma nglayang. Socanu luwih kati surya kembar. Wah, saja cara matanai kembar. Nggih, yan kita menjadi geni marikanané. Kali aja. Eh, yén bisa api uli di kupingé. Brahma Semeru gegelahan. Ah, wantah patut punika sané mawasta Brahma Semeru. Nanging kang mundur sira Janapati. Ya. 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 Amit akena kuat kali gatkan. Ya. Saksana. Ya. Look 21.